Tus hluas nkauj ntawd tsis tau luag tso zis ces tsis tau luag hle ris ces cia li ua no ces ua txuj no thiab ua no tso zis tus hluas nkauj na. Tsis tau luag hle ris ntawm tej ces mus nram hav zoov ho tsis tau luag thiab. Ces nim no thiaj li ua txuj zaum hav dej no ces tso zis hauv ris. Sab ntses, sab ntses. Koj nco nws. Nco tsi ne? Nco no. Txhom ntses los zem tiag tiag. Txog, yog nkauj txhom ntses na saib na. Laij los? Ub, hluas nkauj no txhom ntses kawg tiag, yog txhom ntses qav mas haj yam haib tshaj no. Ub, nkauj Hmoob txhom ntses keej na. Tej xav tau poj niam txawj txhom ntses ces tham tej no ntag na. Muaj tib co me me aiv no xwb, ntses khiav yog xwb ntag. Ib nyuag ntses me me aiv xwb na. Ces mus ib pliag seb pom ntses loj. Ib tug me me no. Ntses. Tus dej no muaj ntses kawg thiab tab sis ntshe Hmoob txhom txhom lawm tag lawm. Ib tug ci ci. Saib poj niam no txhom ntses na. Ntses Xais Puab es npej li tias tus ntses nyias nyias tog kwv tw kheej kheej es nplaum tej pob zeb na. Tus no li, ces tus no loj kuj loj dawb kuj dawb luv kuj luv li. Tej tuam, tus no tej tuam hais tas hnub txhob qus mas tej thaij comment na. Tus koj ntses qav ntag, tus kuv thaij tso. Tus ntses qav. Tus no ua tas kuv tes ces lawv pub koj sab tso ntawm kuv pob zeb tsoo thiab, koj sab kuv muaj lub loj zog los tsoo. Maj mam mas txhob qaug zog koj mas. Twb txhob nej nrog kuv thaij tus nyuam qauv daus no. No, no, ntev koj tus txawj txawj ntev. Maj mam tsam pem no kuv xov tooj ntub ces nej muaj nej lub tsev. Tsis muaj qhov zug, mas txhob, txhob ua ntawm no tag twb txhom los ib tug koj muab kuv tes nphaiv thiab khiav. No khiav no ne, kuv hab tes thaiv tom no ces los kuv cia nyem caj dab. Khiav. Tej hnub peb tsuas tsis peb mus txhom ntses thaij movie ua si yom. Txhom no yuav me. Koj dawb pob zeb dawb hub no, twb no thiab muaj. Ua dub loj nyob hauv. Muab nqa ntsaws kiag. Tus no ces tus me nyuam noj nplhaib. Tsis tso no, koj ua me nyuam poj ntxoog noj koj khaum thiab. Los, ua tom tes muaj kawg. Tais tes. Sim muab koj xab kom hlaub rau nws tom tag. Kuv xav laib ces kuv saib khaub koj na. Los kuv txhom kiag xwb. Es koj txhom cas? Txhom mas txhom li txhom, txhom mas teb pom nkaus. Txhom vim taub hau tuaj los txhom lawm. Los yog ntawd ib txhis txawj txawj txhom ntses qav yom. Peb txawj txhom sem puab, nej tej txawj txhom ntses qav, ntses qav mas nej thiaj txawj na. Peb mas txhom ntses peb txhom nrau kis ti ti heev no. Dawb no pom na. Noj ntses nyob hauv no txhob tswj koj nrog nrog lawm. Mas txhob tsam dej nrog nrog lawm. Los mas kuv sab tes tib thaij ne. Koj txhob poob koj mas. Ub, nab nyob ntawd. Ub, tus loj loj. Thaij zoo, thaij zoo, thaij zoo. Koj thaij kuv tsis paub thaij. Koj thaij koj txhom na. Kuv tso kom pom. Loj kawg. Maj mam ua seej seej, maj mam ntxias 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 nws thiaj seej. Ni, txhom ntses, txhom koj, txhom li koj txhom, koj nws nrog tus mas thiaj laib mas. Nws nrog tus tsis txawj khiav. Ub, tus muaj li cas tsis keej li, ntog li ntog xwb. Maj mam dawb, ib tug ntses qav loj, ntses puab qau daum loj loj, peb ntes tsis laib khiav. Pas xoom no ntsav tso. Pas xoom xoom xwb mas. Pas xoom ces cov pas xoom xoom xwb mas. Nplooj nplooj tsab xwb. Koj paub tsawg xwb, peb cov no nrhiav nplooj noj xwb. Maj mam mas, dej txhob nrau mas. Ib tug ntawd koj na, ntawd na. Zoo nkauj mus no. Kuv tham nkauj kuv xav ntiv taw tib si, xav cas ntiv taw me me mos mos zoo nkauj thiab lawm. Thawj rau qhov ntaub no twb nrhiav txiv. Txawm dim thiab. Ub, muaj ntses kawg yog muaj ntses qav kawg thiab pob zeb no yom. Hnub lub ko tiag lub na. Cas ntxim noj su lub hab. Tau hauj lwm. Ub, nab. Poj ntxoog dawb khov khaum xwb. Ntses, ntses. Koj maj mam. Maj mam nqa, maj mam nqa, maj mam nqa, maj mam nqa xwb, nqa xwb. Nyob hlo xwb mas koj nrog 50 lub koj twb nqa hlo na. Puas yog koj 10 lub xwb na. Txhob siv zog cia li koj paum dim koj xiam thaj na. Dim khiav, koj siv zog nrog tag na. Koj hais yam them ib nyuag yog, nej ntsiag kuv hauv no ntag ho. Txhob ntses na, txhob ntses na. Txhom ntses. Poob as. Tsis paub. Nyiaj txhob ua pem tuaj pem no kub kuv. Ib tug ntawd. Thaij tag mas koj tsis mus txhom. Ntses, ua yug. Kiag, maj mam, koj twb tsis txhob txhom, txhom ntses qav mas yus maj mam no. Koj, kuv mas txhom sib sib. Koj maj mam. Tav tav rau kuv sab tes na. Maj mam, txhom kiag mas. Txhom ntses qav mas yuav tsum maj mam yug yoo no ntses qav thiaj tsis ceeb na ne. Tau ib tug no. Ua yog, twg thiab ne? Maj mam, maj mam. Txhom ntses, txhom ntses qav kiag rau no. Koj tsis txhob txhom ntses qav, koj maj mam. Nws khiav puas tau no. Nws kuv twb ntxias nws seej seej na. Koj sab tes ntxhi ntxhi na. Tsis yog, kuv xav tias mos mos nws xis xis xwb. Khiav tom no. Ub, dim lawm thiab na tus no na. Laij lug saib no ntej tso na.